Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен сенаторӗ Константин Косачев паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсемпе лекци ирттерчӗ. Земство тухтӑрӗ программӑна малашне 35 ҫултан аслӑраххисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫуркунне Чӑваш Енри пинле чичераллӑ ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Украинӑра тӑнӑҫлӑх ҫитет-и? Ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма мӗнле вӗрентмелле? Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсен геополитика енӗпе ыйту нумай. Вӗсене паян Федераци Канашӗн Халӑхсен ӗҫӗсен комитечӗн председателӗ Чӑваш Ен сенаторӗ Константин Косачев уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл республикӑри предприятисене кайса килчӗ. Константин Косачев Чӑваш Ен сенаторӗ пулнӑ май регионти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Ҫамрӑксем ҫӗршыв малашлӑхӗ вӗсене шанмалла, пулӑшмалла тет вӑл. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ, тӗнчери вӑрҫӑсем паллах пурне те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсене те. Крымпа Раҫҫей пӗрлешнӗшӗн питӗ савӑннине пӗлтерчӗҫ кунта вӗренекенсем. Малашне вӗсен хутшӑнӑвӗсем мӗнлерех аталанма пултарасси пирки те каласа пачӗ Константин Иосифович. Малалла вӑл республикӑри экономика аталанӑвӗпе вырӑна тухса паллашрӗ. Чӑваш кабель предприятине тата электроаппарат заводне ҫитсе курчӗ. Чӑваш кабельте 900-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин тенкӗ ытла. Кунта тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче вӑй хуракансем те Константин Косачева пысӑк йышпа кӗтсе илчӗҫ. Микропроцессорлӑ техника кӑларакан цехпа паллаштарчӗҫ. Константин Косачев Чӑваш Енӗн сенаторӗ пулнӑ май малашне май килнӗ таран пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен сенаторӗпе правительство ҫуртӗнче тӗл пулчӗҫ. Константин Иосифович предприятисенчи производствӑпа паллашни ҫинчен малашне ют ҫӗршыв таварӗсене Раҫҫейре, ҫав шутра Чӑваш Енре те анлӑрах кӑларасси пирки каларӗ. Вӗсем Чӑваш Енӗн экономикине аталантармалли ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пирки те сӳтсе яврӗҫ. Константин Косачев Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Раҫҫейри чи пултаруллӑ фотоӳнерҫӗсен ӗҫӗсене тата литература хайлавӗсене пӗр кӗнекене пухнӑ экслибрис пуххине парнелерӗ. Унччен маларах унпа Мускавра иртнӗ куравра паллашма май пулнӑ. Раҫҫейӗн тӗп хулинче пурӑнакансем, хӑнасем. Вӗсен йышӗ 180 пинрен те иртет. Курава хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна Чӑваш Ене илсе килме палӑртаҫҫӗ. Унччен маларах Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Чутай районӗнче ӗҫлӗ тӗлпулупа пулчӗ. Унта вӑл район депутачӗсемпе, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе, предприяти ертӳҫисемпе курса калаҫрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче каласа пӗлтерӗпӗр. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хулара пурӑнакансемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Тӗлпулура вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хускатма пултарчӗҫ. Залра ларакан кашни ҫын хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтупа килнӗ. Сехет ҫурӑ яхӑн Алексей Ладыков хуравларӗ вӗсене. Алькеш поселокӗнче пурӑнакансене ача сачӗ ҫукки кулянтарать. Тӗп хулари ача пахчине ҫитме вӗсен ирхине пӗр сехет маларах тӑма тивет. Поселокра пурӑнакансем сывлӑх сыхлав ыйтӑвне те ҫӗклерӗҫ. Больница ҫурчӗ тахҫанах кивелнӗ. Тухтӑрсене ӗҫлеме тата пациентсене йышӑнма условисем меллех мар. Ҫитменнине ватти те, вӗтти те пӗр сиплев ҫуртнех ҫӳреҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ыйтӑва пӑхса тухма шантарчӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 54 дробь 7 ҫуртра пурӑнакан арҫын кризис пырса тивнӗрен юхӑннӑ ҫуртран куҫармалли программа чарӑнса лармӗ-ши тет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме шантарчӗ. Хулара пурӑнакансем Гладков урамӗнчи 27-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ республикӑри ача-пӑча больницин крыльцин картлашкисем юрӑхсӑра тухнипе кӗрсе тухма меллех мар теҫҫӗ. Ытларах ку травмпункт уйрӑмӗнче выртакансемшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ҫитменнине картлашка тыткӑчӗсем те ҫук-мӗн. Шупашкарта пурӑнакансем ҫуртсене тӗпрен юсама уйрӑм квитанцисем пама пуҫлани меллех мар теҫҫӗ. Уйӑхсерен паракан ача пособийӗ пӗчӗк пулнине те палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек тӗлпулусем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Юлашки вӑхӑтра республикӑра спортпа туслӑ ҫынсен йышӗ ӳсни палӑрать. Фитнес-аэробикӑна суйлакансем те сахал мар. Фитнес-залсене пӗчӗккисем те, халиччен пачах та спортпа кӑсӑкланманнисем те килме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑк спортсменсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак кунсенче хӗрсем сумлӑ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та правительство ҫуртне те тренировкӑсем хыҫҫӑнах килнӗ. Чӑваш Республикин фитнес-аэробика пӗрлешӗвӗн президенчӗ Оксана Вербина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хӗрсем аэробикӑра пысӑк шанчӑк параҫҫӗ. Пӗчӗк пулин те вӗсем хула тата республика шайӗнчи ӑмӑртусенче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пикесем ҫӑлтӑр зарядкисене тата ытти пысӑк мероприятисене хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев вӗсене чӑтӑмлӑ та ҫирӗп тӗллевлӗ пулнишӗн мухтарӗ, малалла ӑнтӑлма сӗнчӗ. Спортӑн ку тӗсӗ ҫӑмӑлах мар. Тренировкӑсем вӑхӑтӗнче хӗрсем темиҫе ҫухрӑм таран чупма тивет. Ҫапах та йывӑрлӑхсен тухӑҫлӑхӗ пур. Федерацин Атӑлҫи округӗн чемпионатӗнче вӗсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Оксана Вербина пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла вӗсем Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене те хутшӑнӗҫ. Иртнӗ ҫулхи призыв кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республики 29 субъект хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫал ҫара мӗнле йӗркепе илӗҫ? Кун пирки паян республикӑри ҫӗр комиссариатӗнче каласа пачӗҫ. Ҫуркунне Чӑваш Енри 1750 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Повестка илекенсен йышӗ кашни ҫулах чакса пырать. Призыв йӗркинче кӑҫал улшӑнусем ҫук. Йӑлтах пӗлтӗрхи пекех. Каччӑсене тавралӑха тирпейлессинчен, кухньӑра ӗҫлессинчен хӑтарӗҫ. Ытларах ҫар хатӗрленӗвӗ пулӗ. Миҫе ҫул салтак пӑтти ҫиессине вара каччӑсем хӑйсем палӑртӗҫ. Тӳрех икӗ ҫуллӑха контракт ҫырма пултараҫҫӗ вӗсем. Куншӑн укҫа илсе тӑрӗҫ. Килӗшсен, вӑхӑт ҫитсен контракта малалла тӑсма юрать. Александр Макрушин ҫар комиссарӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче повестка илмесӗр тарса ҫӳрекенсен йышӗ чакать. Вӗсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Анчах штраф тӳлеттерни хӗсметрен хӑтӑлнине пӗлтермест, пурпӗрех повестка илме тивет. Паянхи кун те хӗсмете каякан ҫамрӑксем пирӗн военкомат урлӑ комиссисем тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӗсмете каякан ҫынсен пирӗн патӑрта пурӑнакансем комисси тухмасӑр ҫар ретне тӑраймасть. Ҫавӑнпа та ҫак хӗсмете тӑракан ҫынсем паян каяс мар текеннисем сахалланса пыраҫ. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр тӗнче шайӗнче те ҫарта пуласси паян тӗрлӗ шайра ҫӳле хӑпарса пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн районта ун пек паян ҫара кайман, каяс мар текеннисем сахалланса пынипе ҫак ӗҫе аван тесе шутласа пыратӑп. Унчченхи вӑхӑтра чирлӗ тесе ҫар билечӗ илнисем хушшинче те ҫара каяс текенсем пур-мӗн. Ахӑртнех вӗсене ку ӗҫе вырнаҫма чӑрмантарать. Ҫамрӑксем сывалнӑ, ҫара кайма юрӑхлӑ теме пӑхаҫҫӗ. Анчах пӗрре ҫар билечӗ илсен ӑна улӑштарма май ҫук. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Земство тухтӑрӗ программӑна малашне 35 ҫултан аслӑраххисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑна республикӑри 200 ытла специалист хутшӑннӑ. Ҫамрӑк тухтӑрсем ялсенчи больницӑсене ӗҫлеме кайнӑшӑн пӗр миллион тенке тивӗҫнӗ. Канаш, Патӑрьел, Шупашкар, Муркаш, Красноармейски, Комсомольски районӗсенчи больницӑсене уйрӑмах йышлӑ килнӗ вӗсем. Кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен йышне ӳстерме йышӑннӑ. Халӗ 45 ҫула ҫитмен специалистсем яла кайсан пӗр миллион тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Вӗсен ҫак вырӑнта пилӗк ҫул ӗҫлемелле. Килӗшӗве маларах татсан укҫана каялла тавӑрса памалла. Малашне ӑна вӑхӑтра бюджета хывмасан хушма укҫа шыраса илӗҫ. Паян Шупашкарта Мир проспектӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурт ҫумӗнче авари пулнӑ. Маршрут таксипе икӗ автомашина ҫапӑннӑ. Ҫак инкекре сакӑр ҫын аманнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йывӑр тиевлӗ УАЗ автомашина ҫул-йӗр йӗркине пӑснӑ. Вӑл сулахаялла пӑрӑннӑ вӑхӑтра Форд Транзит маршрут таксине ҫул паман. Ҫак автомашинӑсемпех ВАЗ ҫӑмӑл машина та ҫапӑннӑ. 63-мӗш микроавтобусра 12 пассажир пулнӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшне медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Аварие малаллах тишкереҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра литературӑпа пӗрлех Константин Иванов ҫулталӑкне те уявлаҫҫӗ. Паян вара Нарспи авторӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа шӑпах 100 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи факультет студенчӗсем, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫтешӗсем, ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ умӗнче тата Константин Иванов скверӗнчи палӑксем патне чечексем хучӗҫ. Чӑваш поэзийӗн классикне асӑнса унӑн сӑвӑ йӗркисене вуларӗҫ. Балет культура тытӑмӗн чи асӑмлӑ ӑсталӑхӗсенчен пӗри пулӗ. Ӑна культурӑпа кӑсӑкланман ҫын ӑнланма та пултараймӗ. Ҫавӑнпа-ши балетпа тӗрлӗ сас-хура ҫыхӑннӑ. Шупашкарти 19-мӗш балет фестивалӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Искусствӑн ҫак тӗсӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти оперӑпа балет театрӗн репетици залне ҫитсе килчӗ. Ҫакӑн пек ҫаврӑнма ҫӑмӑл тетӗр пулӗ. Ҫук, пачах апла мар. Ку хусканусене тӑвиччен балет ташӑҫин мӗн пӗчӗкрен ура вӗҫӗнче тӑма вӗренмелле. Ятарлӑ пушмак, пуанты тӑхӑнса пӗр ура ҫинче ҫаврӑниччен миҫе хут авманма тивмен-ши артистсен? Малтан пушмакӑн шалти пайне гипсран тунӑ, ӑна пула нумайӑшӗ нушаланнӑ. Халӗ атлас туфлин шалти пайне пластикран тунӑран вӑл чылай ҫемҫе. Пӗр спектакльте балерина виҫӗ пуанта улӑштарма пултарать. Кӗлетке тӳрӗ те яштака пуличчен ӑсталӑха 77 хут тарласа туптамалла. Станок умӗнче сехечӗ-сехечӗпе ӗҫлемелле. Ҫакна тума кашниех пултараймӗ те. Ҫинҫе кӗлеткеллӗскерсем апат та ҫимеҫҫӗ текен сас-хура тӗрӗсех мар иккен. Балет труппин ертӳҫи Данил Салимбаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ташӑҫсем ахаль ҫынсенчен те нумайрах ҫиеҫҫӗ. Анчах рационра ҫӑкӑр-булкӑпа пылак ҫимӗҫ ҫук. Пӗр спектакльте балеринӑсем кӗлетке виҫинчен пӗр килограмм ытла та ҫухатаҫҫӗ иккен. Данил Салимбаев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ театрӑн труппинче чи ӑста артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Балетра Шупашкар ташӑҫисем ҫеҫ мар, Пермь хореографи училищине пӗтернисем те нумайӑн. Ют ҫӗршывран килнӗ Китай каччи те пур. Вӑл питӗ ӗҫчен пулнине палӑртать балетмейстер. Пирӗн артистсене ют ҫӗршывра та пӗлеҫҫӗ. Ҫак сезонра вӗсем Польша, Германи, Швейцари, Австри, Лихтенштейн сценисене парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Унта вӗсене тулли залпа кӗтсе илнӗ. Ура ҫине тӑрса ал ҫупнӑ. Икӗ уйӑхра утмӑла яхӑн спектакль лартнӑ. Балет искусствине юратакансене валли пирӗн театр ӗҫченӗсем чӑн-чӑн парне хатӗрлеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен 26-мӗшӗччен пурне те фестивале йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Иваженина, Николай Яковлев. Ача-пӑча кӗнеки мӗнлерех пулмалла? Унти ӳкерчӗксем мӗне вӗрентеҫҫӗ? Республикӑри ача-пӑча библиотекинче ҫак ыйтусем тавра калаҫрӗҫ. Дискуссие писательсем, поэтсем, учительсем, вӗренекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем хутшӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва ача-пӑча кӗнекин эрни иртнӗ май йӗркеленӗ. Чӑваш писателӗсемпе, поэтсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни ача-пӑчашӑн кӑна мар, аслисемшӗн те паха. Шӑпах вӗсем ывӑл-хӗрне кӗнеке тӗнчине илсе кӗреҫҫӗ. Вӗсемех вулавран ӗмӗрлӗхех сивӗтме те пултараҫҫӗ. Паянхи дискуссире ҫӗкленӗ ыйтӑва эпӗ ҫапларах лартнӑ пулӑттӑм. Кӗнеке мӗн тума кирлӗ-ши? Ман шутпа, кӗнеке ҫыннӑн чун-чӗрине ырӑ еннелле ҫавӑрма кирлӗ. Тен, ача, ача тени вӑл пурнӑҫа илемлетекенӗ. Эппин, ачасем валли илемлӗрех, ырӑ, ачасен кӑмӑлне ырӑ енне ҫавӑракан кӗнекесем ытларах пулсан тӗнче те илемленет. Дискуссире тӗрлӗ шухӑш пулчӗ. Пӗрисене итлесен кӗнекен илӗртӳллӗ ӳкерчӗклӗ пулмалла, теприсен шухӑшӗпе вара унӑн воспитани меслечӗ пулни пӗлтерӗшлӗрех. Ҫак шухӑша ачасенчен хӑйсенчен ыйтсан вӗсем икӗ енне те йышӑнчӗҫ. Ача-пӑча кӗнеке аслисенчен нумай енӗпе уйрӑлса тӑрать. Унӑн чи малтанах ӳкерчӗксемпе илемлӗ пулмалла, вулама илӗртмелле. Ҫав вӑхӑтрах хайлавӑн вӗрентмелле те воспитани те памалла. Сапӑрлӑх тӗллевӗ те, вӑйӑ-кулӑ тӗллевӗ те ача-пӑча литературинче килӗшӳллӗн хӑйсен ӗҫне туса пыраҫҫӗ. Ҫав ача-пӑча литератури вӑл ачана аталантарать те, ҫав хушӑрах савӑнӑҫ, хаваслӑх та кӳрет. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, интернет аталанӑвӗ кӗнеке вулавне япӑх витӗм кӳнӗ. Ачасем вулама пӑрахнӑ, вӗсем кӗнеке тытса вӑрах ларма пултараймаҫҫӗ. Анчах та вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вулакан ачасем лайӑхрах вӗренеҫҫӗ, вӗсемпе калаҫу ирттерме те кӑсӑклӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи историпе филологи факультечӗн студенчӗсем Египта ҫитсе курма сӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве темиҫе ҫул каяллах тухнӑ вӗсем. Ку йӑлтах студентсен ҫуркунне фестиваль сценарийӗ. Фестиваль геройӗсемпе пӗрле Египта пирӗн ӗҫтеш Анастасия Авангина ҫитсе килчӗ. Что ж, это открытие студенческой весны 2015. Запускаем волну! Студент пулнӑ. вӑхӑт пурин асӗнче те яланлӑхах юлать. Уйрӑмах ҫуркуннехи фестиваль нумай аса илӳ хӑварать. Уявран ытла ӑна хатӗрленӗ тапхӑр кӑсӑклӑ. Жюри членӗсемпе куракансене тӗлӗнтерме ҫӑмӑл мар. Ҫултан ҫул ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тивет. Ҫитменнине йӑлтах вӑрттӑнлӑхра тытмалла. Ытти факультетсенче вӗренекенсем ан чухлаччӑр, пуриншӗн те кӗтменлӗх пултӑр. Ҫак студентсен ҫуркунне те вӑл хутшӑнни, ҫак мероприятинче хутшӑнни вӑл студентсене малашлӑха та кирлӗ, пурнӑҫра та кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫынсемпе калаҫма, ҫынсемпе хутшӑнма вӗренеҫҫӗ. Вӑл ӗҫре те, вӗренӳре те, малашлӑхра пурнӑҫра та, ҫемьере те кирлӗ теме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен студентсем тата та активлӑрах пулаҫҫӗ, тата та хӑйсене кӑтартма пултаракан ҫынсем пулаҫҫӗ. Историпе филологи факультетӗн ушкӑнӗ университетра чи пултаруллисенчен пӗри. Пӗлтӗр вӗсем пуринчен малта пулнӑ. Кӑҫал виҫӗ пайлӑ историн вӗҫне кӑтартрӗҫ. Гензельпа Гретель сӑнарсем ку хутӗнче Египета ҫул ҫӳреве каяҫҫӗ. Ҫул ҫинче тӗрлӗ пӑтӑрмахсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем. Историллӗ сӑнарсемпе те хутшӑнма май пулчӗ вӗсен. Пирӗн хатӗрленӳ вӑхӑчӗсем питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Университетра та, общежитинче те кунӗн-ҫӗрӗн хатӗрленетпӗр, декорацисем, ташӑсем, юрӑсем веҫ хатӗрлетпӗр. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмастпӑр, апат-ҫимӗҫ ӗлкӗрейменни те пулкалать. Историпе филологи факультетӗн ушкӑнӗ хыҫҫӑн эстафетӑна ҫут ҫанталӑк ӑслӑлӑхӗсен факультечӗн ҫамрӑкӗсем пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче гала-концертра чи маттуррисем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.